Omothe ne nduku ya mirongo mugwanja na mugwanja kuuma nurses marike kuigamiro ya othe makienda kuongererwo mishara o undu mwe na kuhambio ngathe wira-ini. Kaunti-ini ya Embu ino iritu kionereria kiuria kurathi na mbere icigo-ini itiganite guku bururi-ini, arwaru mathiete na mbere gwetha urigitani thibitari-ini cia andu kiumbe. No na gukiri oguo wongerereku wa arwaru thibitari-ini ici ni utuikite murigo, kuona ati thibitari ici cia andu kiumbe imwe ciacio citire na waramu wa kwamukira muigana uria maramukira o muthenya. Wakwa ni itanda rimwe wiri andu macie tondu kwi mundu utangira athie kana umurivae tondu ni emergency no akinyoke atia umuatendi. Riu arugamiriri a thibitari ici mathiete na mbere kuga ati arwaru aria maramukira aingi ao matire na uhoti wa kuriha thibitari, undu uria ucungiriirie thibitari ici gutara hathara nene. Wanakuja huku walikuwa wamejipanga because they were not expecting they will pay anything huko government hospital. Now there's strike, they have nothing and you cannot chase them away. The incoming county government metikire maanani health sector. President Uhuru Kenyatta ari thibitari-ini ya Kenyatta kuruguria mashini cia kurigita cancer ni aratugeirie nurses ni wira uria marutaga wa kurumbuiania na arwaru Guku akimathaitha metikire gucoka wira niguo a Kenya matige kugirika. Na kuambia jameni, hata kama kuna matatizo njooni tuketi jameni, sisi ni mandugu. Hakuna haja tubishane, hakuna haja mwananchi yule ambaye anatulipa aumie. Ni nini ambaye imetushinda sisi kuelewana? Hakuna jameni. President athiete na mbere kuga ati ni amahinguriire murango wa kwaraniria nake niguo gwetha kihonia kia na ihenya. Sasa tuko na magovernors wapi? Wacha sasa tuende tukae pamoja na hawa magovernors, si ndio? Tukubaliane kitu ambayo itaangalia maslahi ya kila mtu. Lakini jamani, hakuna haja ya wananchi kuumia. Kajo ya magavana ni koretwe githingata kiama kia nurses niguo metikire gucoka wira na thutha ucio methe kihonia. Guku makiuga nurses nio matarangathuka gwitikira riciria riri. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.